Kati mbadde njagala kugaana ndi Anti era bagaanye omugongo nga bamanyi tugenda kubasinga. Muwonge yayiseemu dda. Pooriisi yarahuka kutaho omu nshonga egi kandi oburuuru pooriisi yabiihaho yaabutwara aha kitebe kyayo. Nimbanza nyebaza Poliisi ya Uganda ahabw'okuba emizigiti emingi akaruru kakabonire kwonka kutwahika aha Nyamitanga kugira manya Nyamitanga eine population nyingi y'abasiraamu, abasiraamu baaba bari baingi kandi nimumanya ngu abantu ahu barikuba bari baingi nihakira kuba hatariho obuteeka. Nibagamba nti wabaho okulonda babaire abakagira poliisi ekoredde omurimo gw'amaani nnyo abatuheereza poliisi bano ekitebe kya Uganda Business Council yatuheereza okwerinda. Twaganiiraho n'orikukora eby'oburuuru omuri Nkole Kigezi, Murshid Kaduuyu. Nyamitanga ku yaahika okuteera yaateera gye, ku yaahika okubara oburuuru bwa ceyamaani niho haaba ekizibu, abamwe baagira haabaho ballot stuffing, abandi baagira ngu ebizibu ebirikwija omu buruuru baatandika kurwana oburuuru tibaabarwa. Returning officer owaariho na presiding officer bareeba decision ei baraakore n'okwemereza akaruuru ako until further notice. First we see we meet the candidates, meet the candidates on that issue, then we see how we shall solve it as a commission. Twaza omuri Kakoba emizikiti ahi twahika oku baingi baasiima entebeekanisa ya Uganda Muslim Supreme Council. Ekindi niinyenda kusiima abasiraamu boona abeejumbire omu buruuru obu ahabw'okuba aha muzigiti gwaitu kyaba kiri very peaceful, abantu baayoreka democracy ey'ekika ky'ahaiguru tihabamu kurwana kwona, abantu boona baaronda abeebembezi baabo nk'oku benda kandi oburuuru bwahwa gye. Nka nyowe bandonda nka vice chairperson w'omuzigiti gwa Madrasat Noor aha Kakoba. Nshuuse okulaba nti tufunye obukulembeze obuggya nga bulimu abaana abavubuka envuumuulo kuba hati luli bali beekwasa nga bagamba nti ah, bano abakadde tebasobola mirimu tebajja kukola buli kintu kyonna ekyetaagisa nolwekyo ku ssaawa eno kakati abavubuka beeronzeemu abavubuka abamanyi abalina ebitabo abalina bwino kijja kutukola bulungi nnyo era Izooba twaba nituronda aha mizigiti kandi ebiro 20 na sande aho tuza kuba aha county level aha matware turonde abebembezi turikuronda chairman na ba treasurer ba secretary abebembezi abakukiikirira abakyara na n'eminyeeto na abantu na ba member abaragume nibebembera ebyanga bitari bimwe na bimwe. Ebiro 22 nitwija kuba aha aha districts kandi 24 nitwija kuba aha region turikuronda abantu abaragume nibatukiikirira aha rurengo orwa national aha headquarter. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Nagudye Fatuma.